babeketa bayahudi asoboina yeso taboka obaikaroro igena tiriyo diatigeriwe naboigo omobere oyeso toyo obokire obwira makweri tata bwekanero ratigerie digena rya mapongo ito digena tata digena rye mechando neye chingatare digena tata digena ryo koragereri wane birecha abana bao bakoriga banyore abagotura baigorerwe abagosaba boikona banyore asegetaria otata digena tata digena rye mechando neye chingatare digena tata digena ryo koragereri wane birecha abana bao bakoriga banyore abagotura baigorerwe abagosaba boikona banyore asegetaria otata amina. Pasani bane abange bantamite asengecho yo botaka koboka mambia choni origia tigeria rigena tata na inchenyore nagwe tigeiro moneno ne otigerie digena yo botanyora egasi kwa beire gokorigia no nyore aye no nyore aserie taria yeso meremo kwa beire gokorigia no nyore aserie taria yeso mokungu no nyore mosacha no nyore abana no nyore byosi aserie taria yeso korigia no nyore kotura no nyore kosaba no nyore byosi aserie taria yeso amino no nyore aserie taria yeso Saba boy con la bañore asegetaria otata tigeria tata digena rye mechando neye chingatare tigeria tata digena ryo koragereri wane birecha abana bao bakoriga banyore abagotura baigorerwe abagosaba boy con la bañore asegetaria otata tigeria tata digena rye mechando neye chingatare tigeria tata digena ryo koragereri wane birecha abana bao bakoriga banyore abagotura baigorerwe abagosaba boikona banyore asegetaria otata amina. Right on time. Deka ikomine isato mwancho motegereri igoro yechinsa ibere chobotuko obwarero. Meyo moroboli obwechinka cheito meyenka yomugusi. Nchemo ngara ni mrode buna butambe ndega iganayo mwancho motegereri. Omogeni ono ikirase studio. Ready kwa muigure gabo. Unakobeke bintu bya ya sencherengi ya kabisa. Naenda bonta getebo no kigima ema seyemo tochake chinkwana amonere koroiga ase studio. Karibu
sana. Tegosikirige ndekega. Yes. How are you, my brother? Right, sir. Happy Sabbath, Nimrod. And happy Sabbath, all fans who are listening. Those who are watching. My fans and fans to the entire fraternity of KISII FM. Karibu sana. Happy Sabbath. I'm really happy and glad to be here. Yes. And I thank God for this opportunity. Biamono sana. Right. Aso wanchira na gocha, by the way. Wito ulikuja kwa wakati mfupi sana. Kweli. Lakini yo moneno wanchire waikirase studio na nchengo tebangambia mono sana. Ono litangani kabisa na bontegete omanyo motegereringa ayeningo na andenga yokorwa. Inje nkoro kwa Master Nepson. Oyo Daniel. Daniel yo magoro orwaria ogembo tirasi nini kasakuru kunga matongo. Eri katikati ya Machongo na Nyabarumbasi. Abunonka. Abunose ino. Lakini currently I'm staying here in KISII town. Omonto town. Kanisa ya Nenge Komtu SDA Church. No, you go. Welcome kabisa. Yeah. Nande abantu babiri bakuganya sana na abere nkugobuki chinga kichinyinge sana. Wow. Ngeriyegeroche lakini ntu anakonyora na shughuli chinyinge ganaria. Wono Nepson. Litangani kabisa. Bantu mete bakera bare posta ngango chore igabante bya maswali ngocha kokobori. Iswali litangani. Master Nepson. Master ngairirwete. Master ni rietariane. Inka nkoro ku Mali. Mali. Na ibolere tualie nyagitari atabaka. Musongo le koro ku Mali. Ekaraboni rieteri na rigereri nkaranga ingise ko libe karibe master of something. Nichentu ale achievement geta sobogima. Yes. Goeta niko ba Mali rio kana bonko be master even in music na ande be master yo koreta bange asogotoreka gwetero hotel. Igo no erietarirwete gabo. No riruetabu. Igo Mali nkamenta igo na rijete igo liberende nga nimbwete that objective. Oh yes. Na kiwaki napaka wacha kuikasa matera. Akini murodi no ma etomo ganone. Omotegera liboro lero tamanyo mugano yo nchira bara toke twarayo sangire chike kichamaga. Na kiwaki napaka wacha kuikasa matera, by the way. Amane ni murodi kerongo nari gocha ntebe no na stwaru le goikera abantu kunya ukina tole. Twakaumera ni go chivio via ali nae kwangigerio no hotel yo baba kabunontigete. Oh yes. Ne knowledge yeri ko antigere nkeigo. I'm really proud ko tebanga aye na divi na nyamuaka. Mwaro chikento mwakorete comment mpaka buna na ikeira. Yes. Tindi weto giaro lakini that little knowledge. Nchira mwaka bugirie piano na ndiko nya kongeni kare chingo mwisho koraiga. No nyare. Yes. Na boiga koraiga. Nche nkabwatirende no ndaiga. Ero ninchogo host buno magani. All right. Ekegu kyo boteli. Indi gwachaka korosia matera ogotera kwa orosti gutangani nkoro kyoko na kigwa discover ngabono na bogotera gusena bokorosia matera. Kanisa itezi DNA ngia ya torerire sana muna nkinirite kanisa ya Matongo na boige school ali pastoral programs sirito kora primary. Yes. Ingo ika high school kinde form 1 nyamonya ali through the support ya the late principal Mr. Evans Mamboreo. Na elon supported sana nkaroranga na bongo likogotera ekerona likogotera gete kwa rekuru kwa Amani ngakore code Amani tukakore code bune school Wala bara Afrika tuwe na amani tu, Kenya nzima tuwe na amani tu, tufanye uchaguzi kwa ihari tu, uongozi mwema ni kwa Mungu tu. Bono bunangu nyakobweka ni amangana iganga tu. Abune sukuru. Esukuru form 1, the spiritual leader tamu ya gatatu. Wewe. Nkayo toende studio ngoiko na ayo gantoki ngakaya na boko nyaro moisa. Yaro rende nkamenta chi album chi nyinge buna koi kunyamanya gote. Yes. Wanda tendere nkamenta chinde. Kanyora nyambaria ne sukuru chinde kadi no na baro bandange kumbe bona nkarorando chi na bongo tera. Ande na bongo teri. Nuru chi chachi kwa tu ateriska. Kwara teri chi kwa chi nyinge sana. Inchepone gento gian supportiri bakabono. Yes. Enjeri kware gonte inga ntagete totale na yani ombegete moguko. Twatarali tukoligima gende ngio tokoliga kino cheni morali. Finally that passion ngateba ngatindigere libesa kusekende. Ndaki
kina kwanza. Ora kina kwanza. Gaki. Yes. Tinko nyara kubisege nteke mwan supported. Abantu mbakoroche kogotera Amazing Grace. Yes. How did you find yourself there? Karonde campus university ngumbwa. Yes. Nabo ntakite komanya gosoma notes cia music. Kero naranga tadia si arare nande agotoka sironga mono ngarapa mina siogutu naranga. Ngaranga ngise kobera sa Amazing Grace ninchi nabongo soma kende talinga kwa yokobera igatro chini maite korosio gotera. No maite korosio. Ande ni maite kwegerie kwende. Kento tamaite no gotasoma notes. Ngaroti anso Amazing Grace nabongo soma gwetani ali asende because na roche ngambale igora kekombwa. Oh yes. Yes, that is why na beta Amazing na ande na beta chairman yange nyake everi gange tatu. You are not a member these days? I am a member, but rende no maite asende bone demand bono ga kina bo ya chira ase solo. Insa beteli bagasi nini akiningirane. Short commercial break. All right. Okay, amasomao abantu mbataka kumanyanga kiosomete gutira paka suigete Machongo primary. Machonga yigo toka by. Inkari naga sokiri gana itera roche. Roche rokoro kulia magoro. Nesibia magoro yani yakamabuta namyoka primary. Ya magoro ande wesibi amagoro. Tata na bakoro go Daniel nya kamagoro. My grandfather sirete. Yes. Kana gora primary. Mambo reo ikabana nsira nyamo nyake. Then after that nka proceed to Tendere High School. Naona harona koirete form 4. Yes. Nka minyoka KISII University. Singinjonta bwata resources irendi chokongera Nairobi wapi. Degree ne degree. Degree ando songo ga degree ni mbwate ga kibuno chitinsa ometi no kuriko gotera. Nkoski okorete. Bono no nkorete ekozi kurukunga agricultural extension and education. Na bongo so mibaya Agric High School buna nara somiri. Andi na bongo kora office ende onsi ya extension. Yes. Na boy gonna music elements inchire imeyane. Echinga steko better. Bona I strongly feeling angise ko mwalimu music. Yes. Na bonda akolimo. Igo mono orasa matera mono nara gukuira mono. Agitoma etini murodi. Now, ogotera tigeria rigena. Na kugotera nkumba chikoraga igase YouTube channel yao kore more outstanding if I'm not wrong. Right. Yes, nki kia gusugumete pako karatigori kogotero konga Mariamu na Marita bakagenda bakanyora rigena ria tigeria rigena. What made you come to this? Ekarayo koligeria si channel yane na boroche na kukwa kolire buya. Yes. Patia matera ne na arabikiri channel chingao. Nanda kolire buya gwetani ase gincho konye tinda manya YouTube. Ngire kana kora tigeri nkarambeke nche kwa tigirake. Ndukia gerete ngali kogotero huko. Ama ene na etire. Anye na after gukore school. Yes. Still ndoche nga ogo strain ko linkoro. Ka ndigere nga ndiko seka amagena yara tigireke. Na incha soko ligyo kokwa nenyore. Yes. Asoko nyagosabu kokwa ne no gotura ngigorerwe asiriete riria Yesu. Nkarengera ringa amagena narantangite. Na kina icherete ne content you that is my life story. Abalinde mukungu tinda aligi mono linda ayo chipoida wasoko mukungu nonyo. Mbari zikaba tenga baligirio mukungu mbaranyora. Igase cheke tona aligiri mono ni gasi. After graduation igakibuno musae ngone tokonyore na nkamba tomere siringende. Bono aginyora timboli magena kia yantubire ntaranyora. Akigonya gusabira nyasaya nyatigerie aginyore gasi. Nyore biribionsi bigana iria so muntu ko babuya bunayo uri buya. Oh yes. Asamatera ayonsio sogeti nkora bekande ko mabiriga. Ngotera kigugo ko inspire mono. Asamatera ayonsio ligete. Okatera ko inspire mono. Kokoro kunga nakaza mwendo mbinguni. Nkora se channel? No kore. Okay, nakaza mwendo mbinguni. Inki kira sogotero kugekogera guko inspire. Okatero ko gero na kurigete. Maine ninga nitinya saa soro gendo ruane. Asingincho no roche no na magena actually sogotegera amatera no sipi story neye maero. Neri abantu batamanya no bugima bwane ngotera. Kera rituko tokonya kuega sanga na toike ne sabali tore. Igo bono ntoga nitinya saa atora ase sabali ye toike rali. Asinje that song it inspires me a lot.
Okay. No ina go sogetikare kore buna kore lakini a message ya ngo it was very powerful. All right. Mwancho motegere de Cameron gebere na isa toga iga chinsa nibere chibutuko bwarero nde no moteli master Nepson oyo tulenera se studio ase magoraba yabono okorire mereme ya sana samatera entete kurara leta abira atatuiga irigere nkuire na gocha atotebie igoro ya challenges chiria gwetera sobogima bwo gotera ogima bwa yebwo gokore meremo yo boteli na mabori anda abira tugamo nali ora abori ase magoraba yabono mwancho motegereri inkona koranga ngakideka chitu chikotominyo kinchibiso gotoikera ninchiko igore sime Nepson bakanta ke momoboria maswali gati yali nko moboria ninchiko igore sime gaiga eliegere manyenga abantu noena abasobo mbamotegerera kibatete koboria basani baena abange chigurupu wale WhatsApp chinyinge bamotegerera abande bali chinsemo cha online nashukuru sana igo bono mwancho motegerera tobaisa kuskatobaisa kwenda ande oyonere master Nepson latest inkagerete no gotera wa commando. I love this song. I always love your songs. Anga Materos by the way. Hey, let's go. Amen. KISII Enka Yoshua Yukwake Generali Yesu maana angelegeza mikono wangeshindwa Israel. Mchana kutwa kashikilia na hata jua likasimama, walishinda vita Israeli kikommandos. Wako wapi maadui? Wako wapi hao? Agano la Mungu lilipoinuliwa wakanyamazishwa wote. Ushindi kwa Israeli, maana Mungu akiwa ni generali kikomando. Tunasonga tusitishwe na yake muovu, ameshindwa vita, maana Mungu akiwa ni generali kikomando. Tutamshinda ibilisi. Ewe Yesu generali wangu nitume kama komando, nitaenda vitani, najua Bwana nitashinda. Ewe Yesu generali wangu nitume kama komando, nitaenda vitani, najua Bwana nitashinda. Nipiganie Baba, maana vita hivi sio vita vyangu, nitafeli kwenye misheni. Wakinirusha makombora yao, wewe ngao Baba, hakuna mishale itanipenya, utafunja na kuharibu uwapo nami Baba. Nitasonga mbele kama komando, japo kwa gharama nitachuchumilia mbele kikomando. Kwa machozi nitasonga kama komando, penye dhiki nitasonga kikomando. Yaje magumu Baba, nitasonga kama komando, machungu ya maisha nitasonge kikomando. Oh yes. Ewe Yesu generali wangu nitume kama komando, nitaenda vitani, najua Bwana nitashinda. Ewe Yesu generali wangu nitume kama komando, nitaenda vitani, najua Bwana nitashinda.
chobotuko obwarero. Master Nepson in the house. All right. Matera maya kigimagaiga. Atiga bono ntake tokonyo motegereri no uri ugochorigire channel ya YouTube. Right. Igoro yeri ngana ririga abantu babere bakurirengereria uri bikiburunge ringaneri yabere rikorengereri gusana n'abantu abange otero kugokoro kwanga na mutangaza otero kugokoro kwanga na mutangaza ando batero kunigokoro kwenyange ando batero kunigo moterete no moteri Silvia Omurwa moteri omonene sana timeti busukoni nyoreri baganere morete gaiga mugateba na mutangaza na hende mugatera na Silvia Omurwa. Sasa je Yesu kahudhuria harusi Kana ya Galilaya, ambapo divai ilikuisha ghafla. Walihangaika wasijue la kufanya, hofu yao iligeuzwa furaha. Maana Yesu ndani ya nyumba yote yanawezekana. Yesu kawaambia yajaze mabalasi maji, divai ikanja atele, wakanywa wakafurahia. Yesu kawaambia yajaze mabalasi maji, divai tamu kuliko ya kwanza ikapatikana. Nasema leo ni siku yenu. Mulikuwa wawili lakini sasa mwili mmoja, maharusi leo ni siku yenu. Alichounganisha hakuna wa kukitenganisha, ndoa yenu idumu. Leo namtangaza huyu kuwa mke wangu, kipenzi cha roho yangu, ua langu la waridi nililolitafuta kwa siku nyingi, nimelivuna leo. Pia namtangaza huyu kuwa mume wangu, nguzo ya nyumba yangu, nakupenda sana darling. Leo namtangaza huyu kuwa mke wangu, kipenzi cha roho yangu, ua langu la waridi nililolitafuta kwa siku nyingi, nimelivuna leo. Pia namtangaza huyu kuwa mume wangu, nguzo ya nyumba yangu, nakupenda sana darling. Oh yes. Ewate Master Nepson na matera mange nayo wetera naendo gotera bugima bwao bono okokoro kuna kiora koeresa munangwe omo naro bwate nyangi bwangu ikake komwa akoroku tonari kuruku irietaria bwangu ikasana Priska ka akandangiria antenga nimpwate nyangi ke komwe sidie charge. Yes. Na ndinte gitondi kero gotera kwe nyangi. Bono tori launch culture hall. No tori na bateri soladis baka Silvia no enge. Kamotenga ngoro gotera ngora kuchikore kodi togende no tegerera tinzundoka twaenge na abasani bande. Yes. Karo toike studio party yue gacha buja nera kabekerio giria yoro. Yes. Gobor no gotera kwenge dedication to Madam Priska's wedding. Enyangi omontonde Etaito igachengianga na mutangaza. Lakini nende Kenya kenga kira ikonye Silvia. Tingo mutangaza. Lakini tingira nitiko sibu. Wachira abo bana batoke tojega. Kenga kigera goregi. Kera ike. Tunyore nenga no boyanda igo. Gose Silvia nere bado. Ngakitera ikano moiseka. Lakini nende ntumuna batari. Komera na tore ande bo interact tore. Ande mbuya na lienchirira agendere ya matera kuchibosio. Amen. Bueno, Master. Yes sir. Inkyoko consider as ogochore producer. Ogochora omonto gokobugeria gotera nande omonto okokorera video ekana ari video chao chinyinge especially cha latest ne chingia sana echiago chimanga kenta amanye chiro chiko senese nchoko chakira. What do you consider? Omonto kondangeri nganchu kore kodi bosa usini mbwate offer. Yes. Tingo enda. Omonto konsaba chibesa noli okonsaba chinyinge kabisa nkogenda zo yonsaba chinyinge kabisa. Eseki
asingi ntaete quality no nyorete mwarangiriti moe gwe video gochinya ko yari ni mrodio gaikaransigo na onde mukabori irenga mugoshuteri oyo mate 50 oyo ndagate 40 oyo ndi 20 no yonde 100 bono ukora yendo yo 100 yo mubori asiki yes kera kukoeresa ebinto bikogera ende mugambe muigwane buya yes bono nchaso gochora abantu abo nkorigereria omonto gonsaba chibasi nyinge buya nande igo minute that is quality because input yako beka asigasi eyu tagete demanding nyinge abengo mwana okoire sukuru sukuru nchiro ko yanchi osaba chibasi nyinge moibori bakobwa lakini ise kogenda origi enchero ko apply no chipasa ali nini origi chibasi chibako mwana aso sukuru eyu abagweta agirenderera gusi ko wikatore okay so nchenko ligereria video muntu gonsaba chibasi nyinge kabisa oyunko manya nabwate quality ne bindako korama abu ne binge so that naenda noyo lakini yoyo offer etora iwane tukwane buya alright elinde ndorenganaki okay naenda ororena kiao kolega ndorena kiao kolega asie master kuruchaka kwabwatironde koboko ratebenga na kiniri omo babirega na ruchenga tingonyara okorera oyomo nariki nkaete muna na be solo na ruchenga mbuya ngacha nabasani babire ngarwanga mbuya toche ne kiombe ge sangiriti abateli bonsi pikusi ba ICD ekekorukunga gusi Adventist solo ministers imano tokorera onde bwensi no yo tamaiti kore kokombosi yo tamaiti studio nga yago chikochi video dressing ne bintu byonsi pipiri bitakira sobot muntu narora likogotera lakini no gotegera guru siro mpaka zedi okonyora tora igu message endo so nkorera na tore mabwa sekiombe watanto barenga bono ganto eternity 100 kai abateli 100 abuna abateli nayo taracha kanga twaikire 101 nchabono gusenge patron ento sapasiti 100 mwetire abange ento rigeti 100 and plus nayo ore chairman yekiombe yes I'm the chairman of KISII Adventist Solo Ministers bagochorete etamuirenga na kore tamu entangani ngakoro mwaka buya ande oyo no mwaka kabere bangiranite igo ningenderete apart from okorera abateli ababake inki nande mokora bune kiombe kyo kero kendo yotete gosoa na baraga ni gutwara kogani ko gosoa so fangurigere tore wellness tora manyanga umusani oyo itonga yakoro tora manya identity yo muntu utete gotanga ni solar artist yari pero to manyiro tware kanisa yao no manya no no molisio such like obe baptized obe no moteli kwanza ayo manya ne wirandereti ekingo kora tore namba tungo tarira tore abasani baitu twara asiba menyete na asiba akoro so tatwa manya no ene mechi yabonga na kiere na okugani kore tukora atoke ende asitoko nyarabune kiombe na botoko sirana then number 3 ntubune ekiombe ntubwate chi program togokora buna chi event chi launch ni sickness ngokora tore contributions ende twa sirana number 4 nkorigereri tore buna bono last happy Father's Day ntwaenge togosangereri kendeiga ntobwati chwe welfare ndatebe muna bono prison twaenge happy Father's Day togasangereri migati nini wall that chisabuni twagenda esabate gocha tokare abaiseke gochiomo bera yani gona andi ntobwate bune kiombe kusangereri tore twatarera those children's homes na bali babwa tokugani and number 4 inchebuno moteli kaingo rusi chibasi cyane bono ngurire tore nga tobo moteli bosaigo oikobo moteli ora oni no ena matunda obo moteli ora endi no eni pikipiki obo moteli ora kore kende toba nga no moteli okunya kusabirira nga aki nataka kurekodi sina kitu bono goikana aye tokwenishwe nga ngokorore kende so tatio moteli bwao tonya go strain mono gusiko chandika nintu kero tora mabune kiombe toise konyoreri 10 tora abantu 10 tingo baeli bweli bumogenda mo recorderia gotera na ole mente chiri buchinde ibi goni kiombe ngebwa to buyo bonge kero okero rime andi ngunya kosema nitore na guchimotwa nyasa yanje oroche buna shabana yache tebuya ono yanyorira abantu bakunyesira nintu gotora akora amaya goitera na nyasa buna bwato muroberi toise konyora support na toko bini story project yenene no toko chonywe chai dimbwate muchanda
chanero tugocha twancha twanyo igo bono ntori bateri bosaigo ngokora muri ibintu tubwate visions chinyingi. Okay. Ntaracha se riswali rintete kubori gaiga namontete kwanza litangani ndara omotegererie namba yesimi gaiga nere ararike SMS gochanya kana kubori turachi kubwata simi 0791 088922 kubwata kubori konde wonsi ya SMS bwangu kubataiga ondikire gocha ntara kora muburi na studio nimro engane yemo iganga ase kiombeke na etokuru kwezi ntori esi tweka twanyora muno twachaka iga twarabire no kurandie enjiri yo mumaraiko gatatu togo penetrate goetani esi igo bono kiombeke tonkera open na andi extend ripaka guchipogere guchichidini chinde tokorera nantu omaetekere kwanyorira omochando na makweli makweli tamaiti esi tamaiti catholic abantu bagocha bonse makweli na makweli igo bono bune kiombe nande ntobwate emu yokorandi goetani esi ema abantu batori. That brings me to my question. Yes sir. You are an Adventist. Yes. Omonto tali omo Adventista omoteri okorangeri mokore kolabo. Do you agree? Tigante open lead no mporo ntevri tokole collab. For example, de no mporo gotevri mokole collabo Eriki Mwaniki no tiso gotevri bo Nepson no kumete SD muinana nje muinana ngumete inchi tokole collabo as an Adventist ngokorore. Why? Because yani omaetaba mantabu kero muntu ngotera matera test ya eteko bayane enjera ndaga niminyo kyo gotera kwane ngora no ri atagete kominyo katenge toko igwana. Okay. So asoboteri bado niongo tigare CD yane nera tigare muinari. Yes. Patia so kurandi so chitwensinje so tokorandi. Yes, tokorandi abwaro ntubonete kumera namo toteba ningana kitoko ikero ri otaramorora Yesu lakini asogotera ekolabo ne bintu binde bintu mbiri tokorigereri. Yes. So unless yanche mbe manager yogotero eyubatanje goikonya oro chagire konyegera asini oigorera. Okay. So tari rais. Now. Yes. Challenges chirichie chiwaeteire kuruna gwacha gitogoteri obogocha mechando kiera soboteri obokero kendaye guikora sande gwakarangeri gwetokoe guribaga kwaraeteire mechandererie ya samangana yoboteri bwao. Aine kero na chagite no ene litangani na gachira ase gaki ntomarisa kara nande ntebi msie nyagweta no emutwali gose nandorandangeri takondangeri naenda kimogechete patie kero nyasaye enyoteri ase kirire ndetari ere humanity akere nyota ya okire ya okire tori go strain ya sokorangeri gose ngana kyo taratera bunanje bono geti ndio takanatera lakini buna narorekana ingote guncho nande ba chora bakogotera bakobekera egwatera so a challenge ntangani nereyu asomoteri okina bono nabora rorenga turi korangeri turi ko bari organize dia so gochi turi ko koraki aikorenge ntekia likogotera okuya go shine enga kiae ne igere enga kyo konyoro korangeri go makabono na terereti omoise ko rutokera achaga KISII University. I was one of the hosts and I was very glad to minister guy. Ibama kupamba bagota ninje no ngotera. Ayo gatera SD. Nje ne CD Iko bono I thank God enyote yunja oka. Ine challenge ntangani. Patirende nyasa nkonyire na nyetanire. Akabere ne chibesa. Maende ndire chitaiyo paka nkoendinde no ene pigipigi yose ni nyolende koderi so challenge ya resources buna ne chibesa yune challenge ya ne patirende nyasaye nguchiaroiraniria masaba ase ngichutinda asinyo ngonya go strain inde bune commando bado ninasonga asiri nganeriria challenges ye chibesa ngiora tebya bateri bagokina bono. Number 1 intagete abateri abango konyora abwateribu nomo produce etagite chiribu isana. Yes. Orora bono ngambuya ara akore kende gionsi kagichanya orogotera tagulika gotera kuya takora programming ire standard takora production yo gotera ire standard gotero kwa gendera kobera nsabo. So the price yo korwa se producer no gotera kuna bogo gosoka ro igo nguru twara spirit patisa kobanga ngo persist yoro change buya na ando request no ena ni mate nkwanya gonferi kero mko teni chiri bibere mbwate mente 200 aso montori kera ige netenga no ngweto mori na ba commenter. All right. But yo kori gentu kere quality.
Kakiri tu mwanjo motigareri ngote mande gigandi chi SMS chia onchiri chiechi ekero Nepson yawe tayarishaga iga gotoa engana yayo mweri ekero tokwira na gocha na boigo esegetene nara arugo chianene mono asaba teri bari bagendereire abande kero kende nande ngo ikabare banyora nga amatemo abeire bateri mbare to abote Nepson yabange sana abande kurugusiga iga abande baikire batigire abande bakuro moyo kero kende gosene competition yere ne igora se market I don't know lakini rende ninchi ko kwali baga abuna chairman ya gasim chairman ya gasim na ndo onye kubote segeto segetasi bali batete ko so ase kiombekyo eriegere baso ekiombeki gekine narikira akore emeremo emeneno mwancho motegereri nguri ni SMS chawe de kebere setuga chire bosio ngo chine ko temaga igakigima mbwate simia moibere iga se bali bata Nepson emeremo ya koraga ndrebosio nchinguro ko mungara ni murodiga iga ndo chenga batera nkurega gukoro kunga chinga kikwa Nepson batera nakoro ko kuyasa Mama nonsi ise yeri oberi narene chinga ki agokore kanabula tanto ito arobereti Mama nonsi ise yeri oberi narene chinga ki meseyo yakata oito mwana bango kayora onchore enga kiyoko iborwa nere o naboige yoko kwa enga kiyoko simeka mugondo naboigo kogesa enga kiya mariga naboige yo mogoko enga kiyoko kwana naboige yoko kira nabere boikonga kerege ntokerene chingaki Wanya banto ituendo guatioko bu andatabwe komanyete Nabere boikonga kerege ntokerene chingaki Wanya banto ituendo tamanye tatabwe komanyete Chingaki chaye tata nigo chire kuya Nonya nemero berio yaye nerebwe komanyete Chingaki chaye tata nigo chire kuya Nonya nemero berio yaye nerebwe komanyete Ayegokera maya akonyora bantu bane Gokera masese ni wanonye nasa babisa Kwakalege siomba yaya naboge koirana Ase chinga kicha ya tata ago sesenye Kamogo kyo ya Lazaro korwa sabakure Ase chinga kicha ya tata Na mwana koira na kwaye nigo toganyete Ase chinga kicha ya naikeraniera Maboka yetari amenge atanyere kotoya Amataye naigwete birero byaito Amaisaye naruja marigaito natotinye Ase chinga kichaye tata naya ikeranie Chinga kichaye tata nigo chire kuya Nonya nemero berio yaye nerebwe komanyete Chinga kichaye tata nigo chire kuya Nonya nemero berio yaye nerebwe komanyete Nakuhitaji katika safari yangu Bwana wangu nenda nami Giza la songea moyo watapatapa Pambano kuli mbele yangu Ninapojikwa wanitia moyo wasema mwanangu Nipo na wewe usiogope bandari wakaribia Mapambazuko ni karibu usiogope mwanangu ingia vita Jitwike nira yangu nyepesi mwisho wa safari Taji za kungoja wewe shida za giza zote zitatoweka Kwa nguvu zako nitashinda nitakaza mwendo
kwa njia zako, ukiwa nami sitatikisika, na kaza mwendo mbinguni, najitia nguvu, na ng'ang'ania wokovu wangu. Historia ya dunia ijapofungwa, jina langu liwe limenakiriwa. Nifikapo mbinguni nikuone, niguse alama za misumari, jua litakapotua liwe la heri, wokovu wangu nao ukamilike. Nifikapo mbinguni nikuone, niguse alama za misumari, jua litakapotua liwe la heri, wokovu wangu nao ukamilike. Alright, kabisa mwancho moteri ya kurukwanganere Master Nepson amatera maya sana mansuga na togenda chisa isa tukuchubusira ntoko ya kora ganara manyanga asile ni anisi mwendinaro hotevanga emere munemi ya Nepson ya kora usikubuli konde nkoro 070618220796988630 tevi yangona kiroche emere muyo mumuroyo iga Chinka katika maisha ya majani mabichi, your brother Noara naenda na bomo ya mkete naenda na bomo ya kama sala yamona sana naona kwa pale para kurego kwango kumona naenda kerendo kama para huna za mera sana para como ngolini hapo pata kwa kuna tu akarita I love that song. Thank you so much. Chinka Chay. Thank you so much. Chinga Chay to hal. Como pongeza no lugar memoria sacar pesco mungu ya masaba yo twara kire kirumba twara tengeire kitu ariko kamaji cyabo pachanga lakini bone yo umwana wina babo cyabaka kwa umwana onere shakorara korengera yari nkiyago kora nabo tonko momento mokia ateme kogera kinga kichwa tamana era kingiamo Yes. Tapi jadi zaman yang kami bersejarah dengan jawab. Kalau orang ini patahkan tetapi kau mahu lagi bertanya biar. Ini dah betul betul semua boleh dengan saya. Dia makan rendah yang dalam itu. Thank you so much. Alright, halo Nino. Kuyari kabisa. Na izuri vya sana na matera bwata amusiri vya mono. Na gogo yoni kenye gukwana kuri mabuka. Okay. Na amusa bengama yage ndere. Ya ka musiri tise mationsi baiba musemere timbali kuremerwa. Ya mono sa. Ya mono. Thank you so much. Chinga Chaito. Chinga Chaito enemre. Vamos torio, yimbi ya mono mwansi. Ya mono. Christian ndani ni amandi kwenye matuta. Ama ena saba tari na igura. Mane tare na mbaiwe. Amen. Yani bwana. Ayo gaje te kabisa ka kini ndiyo ko warange ndo amara
ngomora muri mwende YouTube no ari. Sawa, pongezi sana. Thank you so much. Master Nepson kinyinge sana chirega yanchi mokindega chito chibese koera. Na bonta gete orwese geto yayo muri gochia sabateri bali bagukina. Na boigo bari kero kende bakuro moyo bagwatukire mirimo yo boteri endo tumama gochia saba sani bao bangi sana bagotebinga kogocha totweba erigere mbwatoke cameraman yane singincho nabwate shuguri mu bitereti yabese kogenda. Aki bunanje keronguri eno ni message mbwata echire 200 nchikoera bono gakitima itina kingo kora kinala Zach Joffrey Brian Davis Candy Patience Sarah from Biombe Naomi Omuya Diana from Sameta Zibi Kerongo Richard Magena Esther Magena Postin Mwembe Kenny from Mwembe Diana Kuru Nairobi Mzabibu Gloria Frank Helen Beyond Tomorrow Arikeroka Shankrin Michael Hesbon Job Korukagani Diana mwensi gagiti ngokora toko bakora boss gagiti ganda atigera igo patintebe igengane yemo endu yane nara okuruku Dennis yagaka minto kaite bagai karansi te babigetere dio bagotegerera ninsa me message bandi keira yesometu I don't know what to write. Yes. Ni your contact ya kupiga imenikosa. I want to congratulate you, young man. May God raise you more and more, brother. You are a great hero from our family, and my daddy has witnessed that. Daniel is family. Thank you. So gakina shukuru sana Dennis na familia yangu, najua wananitakianga mema. Na basani bane bali bonsi bantegerete gaki. Mbia mono tingo nyaroko muna ting mighty na mnanda tebe. Yes. Mungu awabariki mnapozidi kunisupport pale YouTube. Yes. Wale wananipigia simu. Twitter, Instagram, hizo pages zote niko pale Master Nepson. Kwa hivyo nashukuru sana. Abate tukukurangirio chigotera ngai bago konyora. Actually ngo korande gasi kubwati. Nabongo kulikera gotera. Togo soka kulikerwa gotera singe nchonga nkomanyekanu uri gosienaki. Songwriter. Ngo likerande buna toko composer chikwaya. Namba tungo train inde chikwaya. Ine rega sto akorire na eko ruji studio chitu akinire gocha gocha. Oh yes. And number 3 no mwalimu nde na bintu bindi byo kwerili so na musione number 4 mambi nkareke umbu ali Central Township nze ngale MC asichikwa yange isano MC launch ngo korando obwo MC. Thank you. And bintu binde binge no maite binte binaboko ndangerie nyangi nabongo ko dedicate ryo gotera amatanga ngo perform tore ko tuko bakamambi na bintu binde byonse by number namba yane kubwati asoli urata services chane 07120 67412 07120 67412 niro radio moelio 07120 67412 asori oraga nigo support ase ministry yane yune namba yane abakonyora YouTube ngoro kunga Master Nepson na wakonyora matera anonsi tigeria obosomba na yuandonsi erumbe yubate bayachire banchete ega kinonda abu nashukuru sana. Asante sana so wancha gocha na ambiye mono ase okonyora libago gocha gaiga tunashukuru sana abumbali bachakire gwaka kengima kora tigakenda ruwe studio chiachire sana bono ni murodi chitigante mbiye mono soko hostiga tari raisi igo gwankini likusi mbia mono sana ase opportunity kwangingia yo gocha sabato buyega abantu basiseni. Thank you so much. Amen. Mwanjo montegereri nabo twabere ngabari tugochikokorera ande gabo bino twakorire gasema goroba yabono ase omoteri nabo atege ase studio otera kwaye kwa mwari ngano bosomba abantu basaba agoko bwaso bokora chiseso tona mangana maya senchira yo boikerano manya koirana gochaga ngo tebingana litore gochukwana chisa takorera gwekurura sekonda kwegu 50 talio ora kwere omenyere to botaka obokonguma pesa teyo talio ora kwere asa marwaire no kosama kweri no kotanchwa talio ora kwere tata na bwate omoroberi omuya asa wana baye
tibwechaya tibwiranana aye mosani ebinto nonyore asogosaba kweng'ata na kwerita natorusie aigo bosomba obogimobo tariatora kwere tata nabwate omoroberio muya natorwanderere ankeo naintwe bonchorerie natorusie obobo bosomba obogimobo tariatora kwere tata nabwate omoroberio muya natorwanderere ankeo naintwe bonchorerie natorusie obobo bosomba KISII FM enka yomugusi.